Shalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP i ja pa pe kam ringan. I bas kita ibereken Tuhan sada kesempatan si berharga. Ula buang-buang waktuta, sipakeken waktu si berkualitas untuk banci menuntun kegeluhenta terulin bagi si ngena ate Dibata erpalasken Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Mamre kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipeseh pertotonta man Tuhan gelah pendahin Kesah Si Badia sialoken ras sipakeken e sebagai kekuaten man banta, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, kekelengenNdu si mbelin Tuhan menjadi kekuaten man kami. Paksana me enda kami ersikap lako banci menyongsong pelaksanaan PA Mamre, ngasup kami ngangkai ras ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen. Mamre kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre enda, si oge erpalasken kitab Roma pasal 15 ayat 1 seh ku bas ayat 6. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Kita si megegeh kinitekenta harus nampati kalak si merampek kinitekenna, guna mersan babanna, ola dirinta ngenca si ukuri. Tapi sekalak-sekalak kita harus mperdiateken temanta manusia, janah ngukurken kai si mereken kiniulin man bana, gelah alu bage erteguhna kinitekenna. Sebab Kristus pe labo dirina saja ngenca iukurina, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Isak-isak kalak si ngisakken kam enggo ndabuh man bangKu." Kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia isuratken ngajari kita gelah erpengarapen, erkiniteken, erkiteken kesabaren ras pergegeh si ibereken Pustaka Si Badia man banta. Mbera-mbera Dibata ulu kesabaren ate dingen ulu pergegeh, erbahanca ersada ukurndu kerina erkiteken Yesus Kristus jadi usihenndu. Gelah kerina kam alu ersada sora banci muji Dibata Bapa Tuhanta Yesus Kristus. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Tema si ipeseh man banta kekelengen kami, muat bagin i bas dahin Dibata. Shalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP. Mamre si tetap setia bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Ersikap kita, radu siajar-ajaren kita, gelah banci Kata Dibata e tetap enda memperkaya perbahanen si mehuli, si banci sipersembahken arah pengkebet kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. Mamre kerina, adi ikataken muat bagin i bas dahin Dibata, labo jadi pertua diaken, ntah pengurus PJJ, ntah pengurus kategorial, ntah jadi pandita maka banci kita ndahiken dahin Dibata. Sebab kerina kita adalah gereja yang seutuhnya. Kerina kita adalah bagian daripada ringring ni kula Kristus. Alu bage, kita bertanggung jawab nggeluh sebagai bagian-bagian daripada bangunan Tuhan di dalam kehidupenta. Lako sicidahken arah sikap kehidupan kita guna menyataken sada hal si mbelin nggeluh i bas doni enda, e me kap radu ras kita mbangun kula ni Kristus e, gelah pajek, paguh, jadi sada kekuatan iman kegeluhen kalak si erkiniteken. Jadi i bas kita ngikuti PA Mamre enda, kita kerina bertanggung jawab idilona, radu ras sirasken gelah banci si la payo e sipekena jadi payo, gelah ula terjadi hal-hal si la diinginkan dalam perbedaan pendapat, dalam perbedaan persepsita nggeluh i bas doni enda, tapi dalam perbedaan e sama-sama saling menopang kita, saling membangun, saling mengingatkan di dalam kasih. E maka erpalasken bahanta enda, kita ngenen kai kin si imaksudken ras tujunna, gelah i bas kita ngorati kata enda jelas silakoken ras sipahami guna sidalanken i bas kegeluhenta kerina. Sada hal si iangkatken i jenda e me kap, uga kita meteh maka kalak si tek muat bagin i bas dahiken dahin Dibata. Salah sada lebe. Kalau kita bercermin daripada firman Tuhan erpalasken kitab Roma pasal 15. I bas perpulungen Roma e, kalak si tading i je la hanya sada golongen, tapi Jahudi non-Jahudi tading i je. Mereka memiliki latar belakang yang berbeda, tentu enda pemicu konflik adi la iselesaiken ras la iarahken dengan baik. Tapi perbedaan si terjadi e, adi ibereken man bana sada pemahaman si seri, kemungkinan besar mereka akan memiliki tujuan yang sama, memprioritaskan kehidupan iman sebagai wadah mereka nggeluh sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. E maka i jenda ikataken Paulus, kam si megegeh kinitekenndu harus memiliki tanggung jawab guna nampati kalak si merampek kinitekenna. Kalak si megegeh kinitekenna enda tentu teridah, lanai erndobahen i bas ia Jahudi atau non-Jahudi. Kalak si megegeh enda enggo etehna makeken perukuren si payo nggeluh i adep-adepen Tuhan. E maka la banci lang dahinndu nampati kalak si merampek kinitekenna, si mesunah ijolah-joleken pengajaren si la payo, si la tetap pendirienna, si sangat dangkal tempatnya berpijak untuk berakar di dalam Tuhan. Enda kerina tanggung jawabndu guna nampatisa, gelah mersan babanna e ngasup ia berdiri kokoh di dalam iman dan pengharapan kepada Tuhan. Jadi adina kita ikataken nampati, salah sada lebe, pedauh biak ngukurken dirita ngenca siukurken. Orang yang mau membantu menumbuhkan jiwa empati, la ia nggeluh egois bagem kira-kira. Kalak si empati enda nggit mperdiateken, mempedulikan orang lain. La terjeng mempedulikan dengan tahu saja, tapi lit aksi si ibahan e me kap perdiateken ras ngukuri kiniulin man kalak si merampek kinitekenna. Mungkin kita berpikir pada saat ini, "Ih, adina siperdiateken kal kari kalak, kita pe melala denga ngenukuren, payo." I bas keperlunta e, banci saja ka kalak si mbereken pergegeh man banta. Artina si ipindoken Paulus i jenda, semua yang dapat kita lakukan untuk membangun orang lain gelah megegeh kinitekenna, lit potensi ibereken Tuhan man banta kerina. Tapi terkadang potensi diri kita e sipekitik erkiteken buena si man tangkelen, seolah-olah Tuhan tidak bekerja bagi kita. Jadi enda ipersingeti Paulus gelah si mehuli e sidalinken kalak pe ndatken kiniulin i bas kegeluhenna. Bagem kehadiran kegeluhen kalak si erkiniteken. Tole pe ikataken Paulus, kerina enda silakoken labo erkiteken kehebatenta, tapi si menjadi teladan si mengajari kita dan memampukan kita adalah Yesus Kristus. Si ilakokenna labo ia ngukurken dirina, tapi arah kai si lit bas ia, ia mbereken si terbaik man doni enda. E me kap misi keselamaten Dibata ilakokenna. Jadi kerina si iajarken Paulus man perpulungen Roma bersumber daripada kebenaran firman Tuhan i bas Pustaka Si Badia si ngajari kita gelah megegeh, gelah sabar, gelah tekun. Kesah Si Badia ngajari kita ras njamin kita guna ndahiken dahin si mehuli e. Jadi, i bas ayat 5, Dibata mbereken kesabaren, Dibata erbanca kita ngasup arah Yesus Kristus si enggo jadi usihenta. Janah si terakhir i bas ayat 6 nina, "Kerina si kusuruh ilakokenndu, gelah sada sorandu muji gelar Dibata Bapa i bas kegeluhenndu." Seh kal ulina sura-sura Paulus. Seh kal payona kai si iarapken Paulus adi sidalanken e, erguna mbereken kemalemen ate man banta. Alu bage Mamre kerina, tentu tanggung jawabta lako banci maba kalak si deban, termasuk teman-temanndu Mamre, termasuk teman sada perpulungen e, labo banci terjeng ranan ras undang-undang ngenca sieteh guna iterapken i bas kegeluhen kekelengen. Tapi aksi si nyata, nampati kalak si merampek kinitekenna, gelah ia mehuli. Ini pekerjaan bukan hal yang gampang. Kalak si tetap nggeluh ras Tuhan, lit bas ia kuasa Kesah Si Badia, ietehna sura-sura Dibata, ertedeh ate ia nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata, maka sampai kita kepada posisi ini. Jadi, bicara bage gia ning kami, aku langa kak jaja pe. PA Mamre pe jarang, ertoto pe lo pernah. Langa bo aku ngasup, aku kang man sampaten. Adi sieteh kita man sampaten, berjuanglah kita menjadi kalak si kin lanai perlu man sampaten. Bage ia. Jadi ula kari nindu, "Ia, aku pe man sampaten, Pendeta. Aku pe merampek denga kinitekenku." Apakah kita mau tetap merampek kinitekenta? Kata Dibata i bas PA Mamre enda ngingatkan kita, uga maka megegeh kinitekenta, diajar kita dan mengenal Tuhan arah Pustaka Si Badia si ngajari kita i bas ndalani kegeluhen enda. Jadi labo jawab si man pekenan, tapi robah kita i bas sikap dan pengharapan yang benar kepada Tuhan. E nge perlu iterapken. Sebab adi jawapen, seh kal beluhna kita njawapi kerina e. Tapi uga mpetengteng kata enda guna sicibalken i bas kegeluhenta, lo perlu kita mbuesa ngerana, tapi terapkan itu sebagai acuan kehidupan yang baik yang boleh kita persembahkan kepada Tuhan. E maka arah bahan PA Mamre enda, marilah kita kerina sama-sama belajar, sama-sama peduli, sisampat-sampaten, siiyah-iyahen, ula mis lit kataken ngalah latih, tapi i bas kita nggit enda ngelakoken sada hal si mehuli, berarti kita nggit buat bagin i bas dahin Dibata guna mewujudken si mehuli lit bas doni enda. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre lit diskusinta, ogiken kami si pemena. Kai ertina si megegeh kinitekenna harus nampati kalak si merampek kinitekenna? Artina jelas kal i bas bimbingen PA Mamre pe enggo iangkatken. Artina enda kita memiliki tugas dan tanggung jawab. Labo banci kita mengabaikan orang. Ia ah, lo kak kade-kadeku, lo ku sada kuta pe. Ia gia gua ka kin banna man bangku, la e utamana. Tanggung jawab. Lit tanggung jawabta guna membangun kegeluhen kalak si mehuli kegeluhenna i adep-adepen Tuhan. Tanggung jawab e harus silakoken, sebab ini adalah sebagai ungkapen kegeluhen kalak si enggo mengenal Tuhan i bas geluhna. Nomor 2, uga penggejapenta bas kita pernah muat bagin i bas dahin Dibata turiken. Penggejapen enda sebagai kesaksien si bereken. Lit deba mungkin si kataken, "E berat, latih, meling, keri." Ula e si utamaken. Pengalaman pahit yang pernah kita alami, tapi bangunlah pengalaman pahit itu untuk membawa orang baik kepada Tuhan. Ula kari arah kesaksinta lanai kalak merhat dahiken dahin Tuhan. Tapi boleh kita saksikan pahit manis getirnya, susahnya, sedihnya i bas dahiken dahin Dibata, tapi kataken kai ulihna man banta. Gelah orang lain juga terbangun imannya, semangatna untuk mewujudkan si terbaik i bas kegeluhen enda. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, melala denga kekurangenna. Mari saling melengkapi kita gelah PA Mamre minggu enda semakin baik, terpuji gelar Tuhan. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, i bas kami mpersikap bage pe ngikuti PA Mamre minggu enda. Melala hal si perlu enda itanamken i bas kegeluhen kami. Ajar kami kerina gelah payo tengteng perdalinen kegeluhen kami bagi si ngena atendu saja. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.